Super kuat, awet, ringkas, praktis. Mesin cuci mobil multifungsi merupakan produk terlaris di pasar sekarang. Dengan pompa berkapasitas besar beserta tekanan semprot kuat sehingga mudah hilangkan semua noda. Beserta desain ringkas dan kondusif bisa dibawa kemana saja. Cuci mobil, motor amat bersih tapi tetap hemat air. Khususnya mesin dilengkapi berbagai macam semprot yang berbeda seperti melingkar, lurus, berbusa untuk memenuhi setiap kebutuhan keluarga seperti siram pohon, siram taman, semprotkan obat hama atau bahkan padamkan api. Khususnya baterai awet dan kapasitas besar sehingga bisa bekerja sampai selesai tak terhenti. Produk original diletakkan dalam koper profesional disertai panduan penggunaan. Selain itu mesin dilengkapi 5 meter selang tekanan tinggi membantu Anda bisa mudah semprot di tempat tinggi. Set produk lengkap sedang ada diskon 50% untuk 99 pelanggan pertama. Klik beli sekarang untuk mendapatkan promo khusus ini.